Artık elimi temizledim, hala yapış yapış birazcık. Bu slime'a bir daha elimi sürmeyeceğim. Yeter, yapışma. Sürekli kaşıkla oynayacağım sanırım. Bu arada part 3 söylemiş miydim bilmiyorum. Aslında böyle karıştırınca böyle çok katıymış gibi gözüküyor. Ama eline aldığında naneyi yiyorsun. Allah, ben ne yaptım? Ben bir şey yaptım. Bakın. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Aynen böyle oldum valla. Annem ilk... Ne yaptım ben?